Kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night, kĩla kĩetiwe kwaku nĩ ũseo wa kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩkyaendeea ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Golf Club mũsyĩnĩ wa Masakũ, na vala atongoi angĩ evo, ngavana wa kaũndi ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi na makili ma ene nthĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya kyathĩ kĩĩ nĩ kũtanĩa myaka 5 kuma Mũtongoi TV yambĩĩa kumĩlya rasmi ithimi sya kĩsevenĩ sya Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masakũ, Ilovi, Kiambu, Kajiado na mawĩthyũlũlũko, frequency ĩla nĩ 107.5 FM. Joseph Kĩtheka nũtũmbanĩisye maũvoo. Mũthenya mũnene wa kyathĩ kya Mũtongoi Night ũla wĩtwe weteelwe nĩwesie kũvika, na vala kyathĩ kĩĩ kĩtwaĩiw'e ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Golf Club mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩetiwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na vala kĩeleelo kĩnene kya kyathĩ kĩĩ nĩ kũtanĩa myaka 5 kuma Mũtongoi TV yambĩĩa kumĩlya rasmi ithimi sya kĩsevenĩ sya Mũtongoi FM kaũndinĩ ya Masakũ, Ilovi, Kiambu, Kajiado na mawĩthyũlũlũko, o ũndũ ũmwe na kũtanĩthya aatĩĩi maitũ. On behalf of the station, thank you so much. Onake maete nũndũ woka, Your Excellency. Ehe, Karo Muteti. Karo Muteti, thank you so much. Mama enda mbo mũnenge keki, ti sawa? Mama enda mbo mũnenge keki. Aya, kama mama mũnenge keki. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na atongoi kauta evo mũeni mũnene wa ndaĩa, Ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake ũkathĩĩie kĩsese kĩĩ kwa kwĩthĩwa kĩendee na ũtongoesya ũsomethyanĩ, ũmanyĩthyanĩ na ũtanĩthyanĩ wa ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya, na ũla ũĩvĩie ũtalo mũnene wa ene nthĩ ilovia sya kũlika kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwathanie kũendeea kũkwata mbau amũika kĩthitonĩ kya kũmokĩlya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ tũyoka launch Mũtongoi 107.5 FM, ti sawa? Ndyaĩkala ĩngĩ mpaka saa isu. Lakini tyo na enjoy kwĩw'a nĩ nenyu. Ndienda ũmũtia yu mwenjoy mpaka kwakya. Na mwĩmanya mama nĩwĩkĩte ata, nũmwendete. Tyo mwĩsĩ nĩmwendete? Eh? Tyo namwĩthĩa mwalika ala mevingĩwe vaya nza. Nũndũ wa wendo wĩva? Nũndũ wa wendo wĩva? Wendo ũsu, my youth, youth yakwa ya Machakos, you know I love you very much. Nĩmwĩsĩ nĩmwendete. Ona ta enjoy, tikolwa nĩ kwĩka maũndũ ala angĩ maseo, ti sawa? Nake mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kĩĩ, Nicholas Nyamai, nũmũtũngĩie Ngavana Wavinya mũvea nũndũ wa kũvatha ĩvinda yake kũvika kyathĩnĩ kĩĩ, aimũweta ta mũtongoi wĩ vata na andũ make. Ngavana wendete andũ make. Thank you so much, Your Excellency, for gracing this occasion. We respect you, we love you, Your Excellency, and we pray for you. Because you know we mean well for us. Nĩ kyathĩ kĩla aini kĩvathũkany'o evo Ken wa Maria, Maima Vũvũsya Ungu, Kae wa Sanita, Bosco Mũlwa Kanadi, Mauda na Sally Mwikali matanĩthisye ĩkomano kwa mbathi syoo. Waendie kũtharaka, waendie kũtharaka, waendie kũtharaka, nawe mũteja. Joseph Gĩthangi, ripoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.